Uriani itu hatta tabukama parminggota sadarion martangiang mahita di baganan rohatta be mangido siade bata asa ibana mangaramoti maliong gugu dihitap mamuji pasam guarna saat tedu mulai. Tapuji matuhata mari tede 550 sia sada satu tolu debata nasokal. Jong-jong mahita, ay dehon lebih lincah, jangan lambat, atau debata nasoka nasorotariga natana mardosa dang tamarmi daho sun badia nasohatu dosa sun hinagogo sun sangat doho mar hite-hite goarni debata ama dot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot goarni todi parbadia natu mopa langit toho tanoon. Amen. Halomohon Jehovah, jadi lehonon nama tuho na pinangido ni roham. Pasahat ma dalammu tu Jehovah, jala hapo si ibana, asa ibana paturehon.
pahohom maroham maradopo Jehoba jala ibana paima-ima. Sai marhapo santu Jehoba maho jala ulahon nadenggan. Ai holong doro hani Jehoba midauhum jala dang tagamon tadi kononna akan aniasianna. Haleluya. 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 Martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan. Sailehon jala patubu madihami haporsiaw na sitong. Tabay mahaporsiaw nami ganupari asalam tugu. Lehom madihami holong ni roha naso marpangasi. Asa holong roha nami diho doho didongan nami jolma. Lehon dihami pakrimon na mangulu. Asa marlas ni roha hami mabahen lomo ni rohami. Sayo loy mapangiduan nami alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudul mahamu. Tapuji ma Tuhan tabu kuede nomor 200 sia pulusia sada dohot onom debatado manggonggomi. Tangihon hamuma patik ni debata atar surat di Poda 5, Poda tolu ayat 5-1 pitu. Poda tolu ayat 5-1 pitu. Songonoma didok. Marhaposan tu Jehoba mahosian na saroham. Jalaunang marpangusadian ho tu pikiranmu sadiri. Sa ibana matadda dinasa dalammu, asa ibana patigor akka dalammu. Unang tung nabisuk ho di parbagaruham. Habiari ma Jehoba, jala paholang dirim sian hajahaton, sehalinai hujaha. Marhaposan tu Jehoba maho sian nasa roham. Jala unang marpangusadian ho tu pikiramu sadiri. Sai ibana matadda dinasa dalammu, asa ibana patigor akka dalammu. Unang tung nabisuk ho di parbagaroham. Habiari ma Jehoba, jala paholang dirim sian hajahaton. Buhado padok ni debata taringok tu patiki. Oddo. Audo Jehoba debatam ninna debatata. Pargogo naso hatu dosan jala parimas. Siluhon dosa ni ama-ama tu pinoparna. Rodi suduk patuluhon, rodi suduk paupaton. Pinoparnia kana sugoroha diau. Alai, asido rohaku dia kana maribu-ribu. Akan namar holong di roha diau. Naso mangalosi patiki. Hurian itu hatta rap mangidogogo mahita tu debata mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami
mangulahon na hobartu patimi. Amin. Tapuji matuhata bukwede sarasa plopat sada dua ale Jehovah de bata. Serek maruhata Roma hita tu adopan ni debata manopoti dosata. Ale debata pargogo naso hatu dosan para siroha nasu murung amani Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami. Hami halak pardosa na dangolon rotu joloni habangsa habadiomi manopoti jalamangang gukod dosa nami. Masay jot warsahi hami ho. Marhite pikiran dohot hata, dohot papanen nami naruai. Dang huhaholongi hami hosian nasa roha nami, do nasa ate-ate nami, do nasa todi nami, doho nasa gugo nami. Nang dongan nami, dang doso diri nami hubain hami. Di baheni, tamado rimasanmu jala uhumomu hami tu hamatean saliling nililing nai. Alai dama porus mahamin nuaing tu asin roham nagudangi mangi dosian nasa rohanami hasesani dosa nami saluhutna sayurupi mahami paubahon rohanami alani Tuhan Yesus Kristus anak haholongan ni roham si panguluhami dot alani guarmu nabadiai ale Tuhan saya si maroham dihami halak nadangolon. Amin. Songonodo baga-baga di debata taringotu hasesan di dosata. Songonodo pakaholong ini debata di portibion, pola do anak na nasa saray di lehon, asa unang mago ganup na porsea di ibana, asa hanguluan na saliling nililing na di ibana. Asa ngapom ma di debata na di gijang. Amin.
hudul maham. Tapuji matuhata bukwede 310 sia sada dua unang terlalap di hata. Unang terlalap di hata, tulus sigop jamarni, dan dapat sonangan, mologo dan sabani. Ipetos to siluhutna, namang hugay rohami. Harta na godang nasanga, sabat na jor budoi. Unang terlalap di hata, tulus sigop jamarni, nang dapat ko hasonangan, mologo ng sabagni. Unang milian ni dala, 7 topong surgoi. Radedo inganan, dibantu hata disi. Unang wasaro hamuna, postro hamula tusi. Ay toguan hamuna, tulang bumi amai. Unang nilian ni dalam, 7 tokong surgoi. Ay nang radedo inganan, dibantu hata disi. Tabagi ma epistel di mingguta sadarion. Epistel di mingguta sadarion imana tarsurat di Matius 24 ayat 45 sahat rodi ayat 50 sada. Tajahama marsikat soring. Asa di dia do naposo haposan jalan nama roha napi na bangkit ni indukna mangalehon akan naposona mangan ditikina. Situtudo na hudokon tuhamu, pambakiton na do ibana mangaramoti saluhut na di ibana. Gabe tole ma ibana mangalisingi akadongan na naposo, mangan minum do anggo ibana, mangakupi akka si parmabuk. Jadi aguan ma ibana laos lehonon na matu ibana tohap ni akka pangasi disima masa angguk-angguk dohot na paturipon ima sahatna. Martuado natu mangihon hatani debata jala nau peoksa. Amin. Tapuji matuhata bukwede 820 sadadok tolu pake matikim. Nasia Tuhanmu, hai tumhatuplah hosal pudoi, dia maafkan hot di ngolum, holom na polin na
dako maha porsiau tai, songon na di hati dako ni dongata di sadok portipion rap mahita madok. Au porsia di debata Jahoba, ido ama pargogo naso hatu dosan, natu mo palangit dohot tanu. Au porsia di Yesus Kristus, anak di debata Jahoba na sasadai, imana ditumbuhon ni si Maria, naga begabian seato di porbadia adorak suhabubuan. Ido tuhata natu mau nabernit di panguhuman ni silatus, nama terpajal do ibana di hau pinor silang, na tua tubanua toru dung ditanom, na mulak mangulu di hari patoluhon, nama naik tu surgo lau hudul tu siamuni debata Jahoba, amanai parguo naso hatu dosani, di sima ibana pa mamulak soko tu tanoon, lau manghumi halak na mangudo namate. Au porsia di tor di porbadia, jal adong sada huria na badia, huria hatopani halak Kristen akana badia, do di haisan ni dosa, do di haten naman, mulak mangudu sokot daging ni halak nang mate, ro di hanguluan nasora sudah. Amin. Kudul maham. Tabagay matikting di minggu ta sadarion, Parhaladu HKBP Serpong Pasahaton, selamat hari Minggu, jala selamat madohot di parmingguan, di bagas joro, dohotna patupahon parmingguan di bagas ta ganuk marsada-sada. Lau suhut ma pasaton nami siap parhaladu, selamat ulang tahun, turuas ni huria nomor ulang tahun, hari hatu tubuh dohot nomor ulang tahun, parsaripion di mingguan. Diramoti jala di pasu-pasu tuatama kita saluhutna. Tikting parjolo. Goar ni mingguta ima minggu pawaluhon dung Trinitatis. Trinitatis namar labatan hasik tulusa daon ni debata ama anak dohoton di porbadia. Topik ni mingguta ima debata do panguhum. Allah adalah hakim. Napa duahon ruas namoding. Napar jolo na di hari Senin tanggal 1 Agustus 2022 nunga manuju ngolo amang sahata samosir pakpahan. Tutup umur 44 tahun, alamat di Villa Melati Mas, Desa Lenggong Karya, Wik, Yerusalem. Hina baluhon ni inang Dewi Manulang. Manadikon sahalak dakdana. Tudian na di hari Kamis 4 Agustus 2022 di Sijaranggo, Hubang Hasudutan. Tabuan ma manginang di bagasa tangiang asa tibu tayak diapuli tuata Yesus Kristus keluarga na pininggal hononna. Na dua. Na di hari Sabtu 6 Agustus 2022 nunga maruju ngolu amang kalam serona perlindungan Simanjuntak. Tutup umur 80 tahun. Alamat di Perum Durian Villa, Blok D6 nomor 7, masuk Wik Galilea. Hina baluhon ni inang Purnama Boruh Tagaul. Tabuan ma di bagasa tangiakta asa tibu di apoli tuata Yesus Kristus keluarga na tina dikonna. Napa toluhon padidion nabadia. Sadarion Minggu 7 Agustus 2022 di parminggota pukul 10 tolu Wip Sonari di patupa huriata do padidion nabadia tulima halak dakdana. Napa opaton jamita di permingguan manogot dohot remaja. Namar jamita di permingguan manogot pukul 8 wib dohot permingguan remaja pukul 10.30 wib ima pendeta Deskuat Opusunggu. Nasida salak padita ni HKBP nama dohoti program Estolu di Universitas Kristen Duta Wacana UKDW Salatiga. Napa limahon pakobasion pertandingan wik. Para hadu manosoi sudah ruas ni huria di kanuk wik, asa dihabur juhon madoh di pertandingan wik. Songon naon mah hatotuan pertikian di pertandingan di kanuk wik, nah dibuka pukul 20.00 waktu Indonesia Barat. Hari Rabu 10 Agustus, pertandingan wik di Wik Betani Dohot Galilea.
Hari Kamis 11 Agustus 2022, pertandingan di Wik Bethlehem, Yerusalem, Kanaan, Dohot, Sion. Tik-tik na panopon permingguan di gereja. Permingguan di gereja di Patupa opat tali. Pinagi rumah tusude ruas ni huriata, mambuan Alkitab, Bibel, dohot buku nyanyian manang buku ede. Parhalu ni huriata manosohon. Asa sude ma perminggu mandalaton protokol kesehatan, saliling di kompleks gereja, jalan tikin mardalan acara minggu. Hatorangan adu masif, taidama di buku tikting, naung disagiot tuhita di marhite WA. Napa pituhon, soso-soso marminggu di sude permingguan, mangorui maul ni parkir. Pinangin umat tu sude ruas ni huriata asa perdodosan marminggu di sude permingguan HKBP Serpong. Di kodo fabotonoton dan apalaris dope marminggu di sude permingguan. Sian statistik namar minggu manogot pukul 6 otik dope ditoru ni 100 halak. Alai perminggu manogot di pukul 8 wib parfudion sahat tu 500-an halak asing ni sekolah minggu. Perminggu di permingguan pukul 6 dohot bota di pukul 15 pukul 10 jam 5 sore urang godang dope perminggu. Obar mai lau mangurui godang ni ingana ni parkir mobil di pukul 8 wib di Humaliang gereja ta. Ima soso taringot du perparkiran. Napawaluan kebaktian Padang hau perempuan. Seksi perempuan HKBP Serpong Patupa Kebaktian Padang Sadarion, Minggu 7 Agustus 2022, maringana di Taman Budaya Sentul City. Rombongan nungaborhat sian gereja pukul 6 wib. Napa siahon manabori partodioni guru sekolah minggu HKBP Serpong. Ulawan manabori partodion di guru sekolah minggu HKBP Serpong manang retreat tahun 2022 marhi tema kesehatian memberi yang terbaik untuk Tuhan. Jala subtema saya dan teman-teman guru sekolah minggu sehati memberikan yang terbaik dalam pelayanan sekolah minggu. Patupo niuriata di hari Sabtu mingguan 6.7 Agustus 2022 maringana di Villa de Agave Megamendung, Bogor, Jawa Barat. Songonima manginang suara dititing di minggu ta sadarion. Tikting parhepongon, boy mata jaha di laporan parhepengon, naung disagiot tuhita marhite-hite WA group di Ganup Wik. Atong tabasada marawata martiang ingin magita. Ale Tuhan di bata perlinggan bahasa, jala pargugu nasuh hatu dosan. Rodi saliling nileling nado asini roham. Mulai atimadi rohanami, tuho ala diramoti ho hami sian naselaun saat rodi sadarion. Di papungu asini roham dohami di parminggonon, hami naposom para ladu, tim musik, song leader, tim taika, dot sude ruas ni huriam, napungu di huriamon, suak songoni, nang ruas nang marminggu marhite, online di bagas Nabi Masada. Puji kami maho ala nau sahat tu kami barita menauli nasian anakmu Tuhan Yesus Kristus na pangulu kami. Ala nii rohami tuho mengasahon asini roham lau pasaton tangiang pangodianan nami. Mertangia kami tuho amang di kota perdengar bahasa tu ina nami Dewi Manulang ala naung di alapho amang nani holong nasida sahada samosir pakbahan siat tonga-tonga nasida. Hutangnya ko kami do inanami purnama hutagaul ala nong manujung ngolu amang kalam sorona palindungan semajutak siat tonga-tonga nasida. Saya asi maroham hodo sileon apul-apul tu akan marsak roha. Hodo sileon gogo tu akan agale asi maroham lehoma pangupulion dohot gogo tuna inanami keluar inang da Dewi Manulang dohot keluarga sok songoni tu inanami purnama utagaul dohot keluarga.
Ali Tuhan di bata pargogona suatu dosan, hutangnya kau kami diosude parhado dohot ruas ni huriam, natongon di bagasan parsahiton, tarlumowi mai akadongan nami, natar surat di warta jemaat, nama kirim hama malum parsahiton ni nasida. Asi maroham, ape homatangamu nabadai, mamasu-masu sude aka ubat, dokter nama rawat, anggiat gabi pakoron hamalumot tunasida, jala dohot lasni roha di kami. Oh Tuhan Yesus, biru-biru ni dibata, nama mosan dosa nami. Hutangnya kau kami dosude pakowisian ni huriam di bagasan sambinguan. Ima padidion ni abadia tu anak 5 halak. Hutangnya kau kami do retreat guru sekolah minggu, kebaktian Padang kaum perempuan, Partangiang Week di mingguan, songoni ibadah kategorial, ibadah seksi sending seksi musik, songoni sermon parhalan di huriam di mingguan, pasu-pasu jala saya tahu mahami mangulau ni di bagasan uduk dohot serep ni doha, gabi sangap di guarmu nabadiai, jala membain las di roha nami namad dohotisa. Ali Tuhan ni bata nami songon satu kinai-naing bigon nami ma hatam mahite-hite amak padita nami padita rajun na baban pasu-pasu jala pergugui ma na posomon asa boy patol hasun hatami tukanuk pami asa bayan gogo dohot semangat na baru dihami Tuhan marparbue mangulu di bagasan asi dohot dengan di basam. Songoni ham sudah hami Tuhan ruas ni huriam nam mambegi lehom madihami roha na olo pauliulion hatami dingolu nami asa gawi marparbuai Tuhan lau pasangapon guarmu nabadiai songoni gabe lasti roha dihami ganuk marsada-sada. Ali Tuhan di bata pargogo na suatu dosan di bagas pos ni roha do matrongan hangluate upasat kami madiri nami do sude keluarga nami. Sosongoni sudah parhala doa KBP siap pusat satu furia di ganuk-ganuk luar. Songoni nang pamarita nami di bagasan na saminggon tutangam hupasa tami asa homa mamasumani asa tau dengan sudah parbuai ni ulaon nang pakobasian nami. Mulai tema diho alai Tuhan dengan bahasa saat di homa daging doto dinami di bagasan guarni anakmu Yesus Kristus Tuhan si pangulu kami martangia kami tuho. Amin. Amin. Tapa rade ma rohata lau ma bege jamita jala tapuji ma debata bukwete onom 140 sada dua sangap di debata. Dameni debatana sumurung sian saluhu na roha, imana mangaramoti aka ate-ate nang pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin.
Horas madi hita saluhut na kamangina. Hatani debata nagabi turpuk jamita di parminggota di bagasan sadarion. Imana di enet sian buku pesalmen bidu 50, mamukamay sian ayat na parjolo rodi ayat na paonopon. Pesalmen bidu 50 ayat sada rodi ayat onom songonom madidok disi takas mata paihutihut. Ede sian si asap makuling do debata Jahoba jala martiting tutano on sian habisaran tolhas ro tu hasudutan. Sia sion situan ni hinadenggan marsinodang debata. Sainarodo debata ta jala dang tagamon hohom ibana di jolo na do api madilat-dilat jala ronggur nagogo situtu humaliang ibana. Di piodo akalangit sian gijang rodi tanoon asa diuhum bangsona. Papunguhamuma tuahu aka nadaulat marroha, aka namarpadat dohot ahu marhite-hite pelean. Jadi dibaritahon aka langit ma hati goranna, ai apala debatado panguhum. Olat nima sahat ni turpuki. Hurian itu hata nahina holongat di bagasan Kristus Yesus. Totuna parjolo di bagasan turpuk taon di pataru do hita tu bagasan sada pangatusion manang sada parnidaan di bagasan pangatusion naboi taida marhite ayat sada rodi ayat onomi totu di pasipuldo di bagasan olat ni ayat onom sada pangatusion imana gabe topik ni mingguta di bagasan sadarion ima na madokon bahwa debatado panguhum. Allah itu sendirilah yang menjadi hakim. Tentu sada hal yang menggembirakan setelah kita membaca teks ini ketika disimpulkan di dalam satu kesimpulan bahwa Allah itu adalah hakim. Dia sendirilah yang menjadi hakim. Tentu boidoi idota di bagasan sada lasni rohata ketika kita berada, ketika kita juga hadir di dalam kehidupan yang sekarang manang ta ida songon aka berita manang persoalan na sedang diadopi di bagasan partikian na parpudion ima marhite kasus ni Brigadir Yosua yang tentu saja berbagai berita yang bertaburan di media-media sosial yang boleh kita lihat, bahkan kita selalu diperhadapkan beberapa waktu belakangan ini seolah-olah kita sedang belajar hukum, belajar politik yang menghantarkan kita terhadap bagaimana sebenarnya kejadian manang akana masa di tonga-tonga ni negara atau secara khusus. Dengan berkaca dari berbagai peristiwa tersebut totuboi ma dohonota di tonga-tonga ni nguluta sisonari bahwa sebenarnya di dalam hal mengumpulkan data-data, mengumpulkan fakta-fakta kebenaran bahwa sebenarnya hal itu adalah sesuatu yang begitu sulit dikerjakan di tengah-tengah dunia ini. Oleh karena itu Bapak Ibu Saudara-saudari sama halnya kemungkinan ketika diperhadapkan di tengah-tengah kehidupan kita yang sekarang. Ra molotajalo sada surat panggilan untuk kita dipersidangkan di dalam peradilan di tonga-tonga ni portibisi sonarion, mungkin bisa saja kita langsung merasa was-was, bisa saja kita langsung gelisah, bahkan tertekan, bahkan kita bingung apa yang harus kita lakukan, sebagaimana juga hal yang terjadi di tengah-tengah kehidupan yang sekarang ini.
Oleh karena itu Bapak, Ibu, Saudara-saudari, tetapi satu hal yang berbeda melalui perikop Mazmur pasal 50 ayat yang pertama hingga ayat yang ke-6 ini, ternyata melalui kesulitan yang ada di tengah-tengah dunia yang sekarang. Kita ambil contoh tadi, kesulitan di dalam hal mengungkap fakta yang sebenarnya, mengungkap keadilan yang sebenarnya. Totu di bagasani berbeda ma dohot namasa di tonga-tonga ni di bagasan turpuk tau. Di dalam penerjemahan di dalam bahasa Indonesia, ternyata Lembaga Alkitab Indonesia memberikan perikop pasal 50 ini sebagai ibadah yang sejati. Totu marharoroa doi di bagasan sada pangatusion di tonga-tongani parngoluota, bahwa ketika tadi disimpulkan dari ayat yang pertama hingga ayat yang ke-6 bahwa Allah sendirilah hakim itu, bahwa dialah yang ternyata hadir di tengah-tengah kehidupan umat yang percaya. Totum molo ido pangatusionna berbeda mahape pengadilan yang ada di dalam dunia yang sekarang dengan pengadilan yang dilakukan oleh Allah. Kembali ketika kita menerima surat panggilan untuk diadili, untuk menghadapi peradilan itu sendiri, totu gabe sada lasni rohado di tonga-tonga ni ngolu niaka naporsea, di tonga-tonga ni ngolu hakaristenonisa diri, ketika kita juga mengetahui bahwa hakimnya sendiri adalah Allah. Bahwa hakim yang akan mengadili kita itu adalah Allah itu sendiri, yang tentu saja digambarkan sebagai panguhum manang, panguhum natigor. Apakah yang menjadi ciri-ciri menjadi hakim di dalam teks kita pada hari ini? Naparjolo di pataridahon mamarhite ayat sada, entah bagaimana di dalam tradisi penulisan ternyata Asap itu adalah seorang imam yang dia juga dikhususkan di dalam pekerjaan yang khusus. Sebagaimana kita lihat ke-12 suku bangsa Israel, bahwa dia adalah keturunan Lewi. Totu marbari tado ibana berkaitan dengan bagas coro, dia akan senantiasa memberikan teguran kepada umat Israel yang berkaitan dengan diado nadi ulahon nasida di dalam konteks peribadahan kepada Allah Israel. Alani molotaida di bagasan ayat naparjoloi, Allah yang disebut di dalam ayat yang pertama, Allah itu dihadirkan di dalam 3 konteks penyebutan, Elohim, dan Yahweh. Totu di bagasanot di pataridahon mananaing dohononna, ketika Allah yang disebut itu sebagai Allah yang maha kuat, yang tentu saja itu merujuk terhadap kekuatan Allah yang melampaui segala sesuatu yang ada di dalam dunia ini. Totunang songonido Elohim nama dokon bahwa dia adalah Allah yang senantiasa melampaui pikiran umat manusia. Dia adalah Allah yang maha agung dan Allah yang perkasa. Dan Allah yang diposisikan di dalam ayat yang pertama kembali, bahwa kata Yahweh menunjukkan kepada satu tindakan Allah di dalam kehadiran Allah itu sebagai hakim. Ternyata dia adalah Allah yang penuh kasih. Napa dua hon ciri-ciri di bagasan turpuk tahun idot tamamuse gombaran nama ngihut mengenai tempat Sion dan Sinai. Kita mengetahui bahwa Sinai itu adalah tempat Allah memberikan hukum-hukum kepada umat Israel. Tentu saja itu ketika disandingkan dengan kota Sion, Sion itu menjadi tempatnya Allah untuk menunjukkan, untuk menyatakan belas kasihannya
kepada umat Israel. Sion itu menjadi puncak belas kasihan Allah yang tentu saja dari sanalah muncul keindahan Allah. Dari sanalah keindahan Allah itu akan tampil kepada umat Israel. Bapak, Ibu, Saudara-saudari, dengan demikian penampilan Allah yang terindah itu adalah ketika Dia mewujud nyatakan belas kasihannya kepada umat Israel. Oleh karena itu, dengan demikian kita mengatakan bahwa Allah yang disebut sebagai hakim itu, Allah yang disebut sebagai hakim itu, Dia selalu berada di tengah-tengah umat itu sendiri, Dia juga berada di tengah-tengah bumi ini sendiri. Melalui penggambaran ayat yang kemudian kita melihat bahwa dari terbitnya sampai terbenamnya matahari itu sendiri, bahwa kehidupan kita hari demi hari selalu diawali dengan terbitnya matahari sampai diakhiri dengan terbenamnya matahari. Penggambaran ini menunjukkan bahwa Allah secara totalitas di dalam kehidupan umat Israel dan tentunya di dalam kehidupan kita yang sekarang, Dia adalah Allah yang tidak pernah luput dari kehidupan umat manusia. Oleh karena itu, Bapak, Ibu, Saudara-saudari, Allah yang sebagai hakim, Ia adalah Allah yang tidak pernah berhenti. Dia adalah Allah yang terus berkarya melalui apa yang Dia simbolkan dengan angin dan juga badai angin dan juga api. Hal ini tentu saja menjadi bagaimana Allah hadir di tengah-tengah umat Israel, ketika hal itu juga disimbolkan melalui kehadiran Allah di dalam api dan juga kehadiran Allah di dalam angin itu sendiri. Artinya orang-orang yang percaya, umat Israel, bahkan kita di dalam konteks yang sekarang ini, penggambaran ini, penyimbolan ini mengisyaratkan bahwa melalui simbol api itu sendiri, Dia hadir membakar segala dosa-dosa umat manusia, bangsa Israel, dan Dia juga sedang berkarya memurnikan kehidupan umat manusia yang tentu saja di dalam konteks gereja yang sekarang, Dia sedang memurnikan kita melalui firman-Nya. Dia sedang memurnikan kehidupan umat percaya. Marhite hatani debata nato tong mamakulingi hita di bagasan ngolu sisaunari. Dengan demikian Allah itu adalah Allah yang bekerja dengan dahsyat. Allah yang adalah hakim yang senantiasa bekerja buat kita di dalam kemahakuasaan Allah, di dalam kemahadahsyatannya Allah. Allah itu tentu saja Dia sebagai hakim, tentu saja tidak hanya memutuskan melalui apa yang akan dilakukan di tengah-tengah kehidupan orang-orang yang percaya, tetapi Dia juga akan memurnikan kehidupan umat Israel, akan memurnikan kehidupan gereja di dalam konteks kita yang sekarang. Oleh karena itu, Bapak, Ibu, Saudara-saudari, tentu saja dengan demikian, ketika kita mengembalikan teks ini di dalam konteks peribadahan, ada apa yang terjadi dengan peribadahan umat Israel? Ada apa dengan konteks peribadahan yang dilakukan oleh umat itu sendiri? Yang tentu saja dirujuk di dalam ayat yang ke-12 dikatakan, jika aku lapar, Allah dalam hal ini, jika aku lapar, tidak usah kukatakan kepadamu, sebab punyakulah dunia dan segala isinya. Pernyataan ini tentu saja merujuk kepada satu maks yang dimaksudkan Allah, bahwa di dalam kehidupan umat Israel, ternyata umat itu benar-benar bersalah. Ternyata umat itu lebih bukan sekedar mereka memperkarakan di dalam persoalan kehidupan yang ada. Misalnya ketidakadilan, penipuan, dan juga tindakan-tindakan yang lain. Ternyata lebih dari itu
yang diperhadapkan di dalam permasalahan umat Israel. Ternyata umat yang bermasalah itu bukan sekedar kasus perkara yang ada di dalam dunia seperti yang sekarang. Ternyata umat itu, Bapak, Ibu, Saudara-saudari, umat yang dikasihi Allah itu, mereka mengira bahwa Tuhan lebih membutuhkan umat pilihan itu. Sekarang mari kita sejajarkan dengan kehidupan kita di dalam konteks yang sekarang. Seolah-olah umat itu mengira bahwa Tuhan kepengen banget dengan persembahan persembelihan yang mereka lakukan. Ternyata praduga ini, perasaan yang dirasakan oleh umat ini tidak sejalan dengan bagaimana mereka memahami kehadiran Allah di tengah-tengah kehidupan itu sendiri. Ternyata Bapak, Ibu, Saudara-saudari, di tengah-tengah umat Israel sedang terjadi endemik agama-agama. Sedang terjadi di tengah-tengah umat itu bahwa mereka beralih menyembah Allah-Allah yang lain. Mereka beralih menyembah leluhur mereka dengan memberikan sesajen-sesajen, dengan memberikan persembahan-persembahan berupa kurban-kurban sembelihan. Teringat kita sekilas kepada apa yang dilakukan di dalam budaya Batak sebelum di dalam kekristenan. Sebelum datangnya kekristenan, kata mamele di dalam budaya Batak. Totuda kuboto adong dope hita nama jupangi konteks nasi songonon. Dia kahalak naparjolo, dia kahalak Batak naparjolo adong do di ulaon mamele. Ise do na dipelena ketika ada sesuatu terjadi di dalam satu keluarga, misalnya adong mapanahi tubuh diaka ianakonna, saya dong do padohan madokon toy majo talehon majo mangan opukta. Seorang keluarga akan mempersiapkan lengkap madisina marguarna ate. Kalau itu B2, kalau itu pun ayam, sesuai dengan apa yang dilakukan. Ketika makanan ini sudah disiapkan dengan bagus, keluarga akan membawa ini ke kamar tertentu dan akan melakukan perbincangan dengan arwah, dengan leluhur, dan mempersembahkan makanan ini. Idok mah hata-hatana rupani songonon. Om mada opung si panganon hasoloman miroham. Alani unang besay panahito be siminik mon ninna. Kata siminik dipakai di dalam hal pengkomunikasian itu. Setelah itu dilakukan barulah jamuan makan orang-orang yang hadir boleh memakan makanan yang disediakan. Tuhal nasarupa manang na diulahon ni bangsa Israel ketika mereka melakukan penyembahan, memberi makan kepada leluhur, kepada dewa-dewa, diri punasida mai boi mangalehon haluaon di bangsa Israel. Alani di dalam konteks nasi songonido, dohonot tama, jala atusat tama di dalam konteks kita yang sekarang ini. Tentu saja akan merujuk kepada apa yang Allah ingin nyatakan di tengah-tengah kehidupan kita yang sekarang. Tudang lomo rohani debata diaka pelian nasi songoni. Totu songo dia do hita mengatusi pelian. Bagaimana kita mengerti memahami persembahan yang terbaik yang kita wujud nyatakan di dalam kehidupan kita yang sekarang. Totu marhite ayat 5 di patarida hodo marhite sada penggambaran didok debata tubang soi, didok si asap tubang soi. Bawalah kemari orang-orang yang kukasihi yang mengikat perjanjian dengan aku berdasarkan kurban sembelihan. Totu di bagasani mertudu-tudu maun bahwa yang Allah mau maksudkan di dalam konteks kita bergereja yang sekarang. Hubungan kita umat manusia, hubungan ni akan aporsia di bagasan ngolu sisonari, dohot debata yang sebagai panguhumi, sebagai hakim itu adalah di dalam hubungan dalam perjanjian Allah dengan umatnya.
Totu hita akan berjanji do di bagasan ngolusi saunari. Hubungan perjanjian itu adalah bahwa kitalah yang membutuhkan Allah, bukan sebaliknya. Tetapi di dalam kebutuhan kita akan Allah, totu hubungan perjanjian yang telah diikat oleh Allah. Di dia do kita dirahut di bagasan perjanjian. Tentu saja kita akan mengatakan kita diikat di dalam Kristus yang tersembelih itu. Yesus yang menjadi anak domba Allah, dia jugalah yang ternyata dikorbankan untuk keampunan dosa-dosa umat manusia. Totu marhiteido rujukan nihita akan aporsea, totu dirujuk mangolutai tu bagasan sada penggambaran bahwa pengorbanan Kristus tidak dapat ditukar dengan apapun. Pengorbanan Kristus sekali untuk selama-lamanya. Artinya amang inang, hubungan representasi adalah hubungan yang ternyata dengan kehadiran Kristus di tengah-tengah kehidupan kita. Sebagai orang-orang yang percaya, songon akan aporsea kita di bagasan ngolusi saunari. Tentu saja kita akan menghidupi sebagai anak-anak perjanjian itu sendiri, yang tentu saja kita sudah diikat melalui pengorbanan Kristus itu sendiri. Alani akadamang dainang nahina holongan di bagasan Kristus Yesus. Songo dia do kita mangalapati turpukon di bagasan ngolutta si saunari. Di dalam ayat yang ke-15 kembali dikatakan, jala jowomu ma'ahu cupang ari hagogotan asa hupaluaho asa dipuji hoau. Hal ini tentu saja dengan sederhana kita bisa melihat di dalam penggambaran kehidupan dan peribadahan kita. Berserulah kepada Tuhan pada waktu kesesakan, aku akan meluputkan engkau dan engkau akan memuliakan aku. Totu di bagasan peribadahani, di bagasan parsobotai, dan diriku hapena menonjol di dalam ibadah. Tetapi Allah itu sendirilah yang melayani. Dia sendirilah yang hadir sebagai hakim yang tentu saja memberikan keadilannya kepada orang-orang yang percaya. Totu marhite dia doi gebaranna taida aka amanginang. Totu ido nasai husuaraho kami bahwa peribadahan kita yang sekarang yang di dunia ini merupakan peribadahan, merupakan bayang-bayang dari ibadah yang ada di dalam surga itu sendiri. Totu halak narotu bagasan permingguan, halak narotu bagasan pertangiangan adalah orang-orang yang membawa dirinya secara totalitas di dalam janji Allah. Dia dona dijanji honi de mata di tonga-tonga ningoluta bahwa Allah menjanjikan kelepasan, Allah menjanjikan kasih karunia, Allah juga menjanjikan pembelaan kepada kita sebagai orang-orang yang berdosa. Totu di bagasan itu bahwa tak satu pun kita layak di dalam kehidupan yang sekarang dengan kita berkaca terhadap kemanusiaan kita. Alai marhite asini rohani debata, marhite belas kasihan yang daripada Allah. Dia memberikan anaknya yang tunggal itu sebagai persembahan sembelihan. Totu marhite dia doni idota. Totu hal na paling sederhana paingoton hita buku Ede 150 tolu ayat sada. O Yesus naung sineat di hau pinar silang, roham totong daulat, nang uju ho terhilang. Marutang ho sahami di tahun ho dosa nami, asiroham o Yesus. Yesus itu yang menjadi persembahan, menjadi anak domba Allah yang tersembelih. Totu ido napaluaho kita. Dialah yang menjadi pembela kita di tengah-tengah kehidupan yang sekarang. Totu marhite pembela anima.
ketika kita mengambil Allah, ketika kita berseru kepada Allah, tentu seruan kita adalah seruan yang mewujud nyatakan ketika kita berjumpa dengan kesesakan, ketika kita juga berjumpa dengan berbagai kesulitan di bagasan nguluta. Tentu saja kehidupan kita akan dirujuk kepada bagaimana Allah yang kita kenal itu, Allah yang hadir di dalam hidup orang-orang yang percaya. Totu ido nama ngojar nguluta, ido nama ngojar nang parsobauta di bagasan ngulu si saunari. Totu di dalam rangka kita adalah sebagai anak-anak perjanjian Allah. Kita adalah sebagai anak-anak yang berjanji di tonga-tonga ni parnguluota si saunari. Atong molosongonido tarlumo bima dihamu amang inang. Nama buan ianak komuna tu bagasan padidion nabadia. Ada 3 perjanjian yang akan Anda utarakan kepada Allah saat ini nanti. Tentu saja janji itu bukan hanya sekedar lip service, tetapi janji itu akan Anda wujud nyatakan di dalam rangka mengarahkan, mendidik, membesarkan anak yang Anda serahkan kepada Allah. Waktu di bagasanido sada hataridaan, asini rohani debata, kasih karunia Allah akan menguatkan Anda sebagai orang tua untuk mengarahkan kehidupannya kepada nilai perjanjian di mana Tuhan berjanji kepada kehidupan kita. Totu di bagasanido menjadi satu pewujud nyataan ketika sakramen, kedua sakramen di gereja kita, sakramen baptisan kudus dan sakramen perjamuan kudus. Totudang tarsirang nonisian hatani debata. Baik air baptisan, baik itu roti dan anggur yang menjadi simbol, totudang tarsirang nonisian hatani debata. Ketika kita menerimanya di dalam firman, firman itu sendiri yang memurnikan simbol itu, bahwa kita menerima keselamatan itu di bagasan ngulu si sonari. Jala idonan ngatarida di bagasan sakramen baptisan kudus. Anak ini akan menerima keampunan dosa. Dia akan menjadi anggota di dalam kerajaannya Allah. Gabe partohap maibana di Kristus isadiri. Totu ido nang ngulu ni akan aporsia. Ido nang gobaran ni nguluta. Hita naung marjaji nong majalo padidioni. Kita adalah orang-orang yang hidup di dalam relasi perjanjian yang Allah wujud nyatakan di tonga-tonga ni parngulota. Atong disima kita merdalan amang inang pataridahon. Allah itu adalah Allah yang hadir. Dia adalah hakim. Tentu saja melalui apakah dia memberitakannya, melalui ciptaannya, melalui langit memberitakan keadilan Allah. Totu disido nang natarida di bagasan ngolu niakan aporsea bahwa kita akan hadir sebagai orang-orang yang dipanggil di dalam kesejatian peribadahan kita. Allah yang hadir itu, dia juga adalah Allah yang senantiasa hadir sebagai hakim di tengah-tengah hidup orang-orang yang percaya. Amin. Martang yang mahita. Mauliate matuhan rohanami di hodi hatam nama makulingi hami di bagasan minggu sadarion. Di paingot hodo hami ale Tuhan marhite hatam hodo panguhum natigor di bagasan ngulunami. Alani ale Tuhan homatotong namami tori rohan nang pikiran nami. Nang saluhut na gulmit ni ngulunami. Asa marhite holong ni roham. Marhite asini roham. Patawom mo hami ale Tuhan. Mangulahon saluhut na hobar tulomo ni roham. Ajari jala pargugoy hami ali Tuhan di saluhut na hagaleon nami. Asa marhite gogo na siya koy. Taruli mahami ali Tuhan di pasu-pasumi. Jala manotong hami satia. Gabe aka iyana komu na jinoum di bagasan holong ni roham. Mangasaho guar ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus, si hokop jala si palua hami, martangnya kami tuho. Amin. Mare demahita sian buku ede 110 sada laos tapasaha ma peliata.
Masuk mahita tu padidion tudak danak marede mahita sian buku ede 147 ayat 1 dohot ayat 2. Yesus hamironi mangihuton nanidokmu rodo poso alana pinatikonmu ikon hodo hoboano lau mancaro paradana saringan hataon di bagasan rohani menangis senadison songian padua hali siang idang tinuruhon dan terlantu haruluan martangiang mahita. Alia manami nadi banua gijang, narodo hami tujulum mabuan aka dadanakon, saya si maroham, jalo mana sida gabe anakonmu, pasu-pasu jala pergugui mana sida mangeahi hanguluan, sogot marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amin. Hamu akadongan nama buah dadanak sididionon, tangiho kamu mahatani Tuhan Yesus. Laho mahamu tuliat portibion ninna madok aka sisianna. Podai hamuma saluhut bangso. Didi hamuma nasida tubagasan goarni debata ama. Dohot anak, dohot todi porbadia. Ajari hamuma nasida mengaradoti saluhut nahutonahoni tuhamu. Jala ingot ma. Sai nadongan aku dohamu ganu ari rasi rasa ro ajal ni hasyanganon. Manang ise na porsea dohot nididi dapotan hanguluan. Alai naso porsea hona uhum sogot. Tangiho kamu ma dohot hata ni debata. Natar surat di evangelium ni si Markus. Adong ma akan nama buat dadanak tutuha Yesus asa di jama. Alai dipicang aka sisian naima nama buani. Jadi dung diida Tuhan Yesusi sogo marohana di dogma loas hamuma aka dadanaki rotuau ungunang orai hamuna sida ai diaka sisongoni do harajau ni debata natutudo nahudo kotu hamu manang ise pe anggo sosongon dadanak ibana majalo harajau ni debata dang bongo ti tusi dungi dihaul ma aka dadanaki dia pehon matangan na tunasida mamasu-masu nasida. Atong hati dakon hamuma hat jolo hata ha porsial tai. Au porsia di bata jauba ido ama parguna studusan na tumapalangi do tano. Au porsia Yesus Kristus anak di bata jauba na sasadai imana tumuan ni si Maria na gabi-gabian si Antoni Parbadia andoran siya bubuan. Ido tuata na tumambil ni di pauni 100 na mata di hau pinarsilang na ang nuturong dum tanom na mula manghulo di hari patuluan na manay tu surgo lau do to siya mong di bata jauba amanay pargona to dosani di sima iba na pamula sugo to tanaon mangumiala na manghulo do na mate au porsia ito di Parbadia jala adong sa dauria na badia Kuria hen akan nabadia do dia sendosa
do dia tai mandok, mula mangulu sogo dialuk namate, do dia ngulana sora sudah. Amin. Atong alusihamu mahata nahu sukutonon. Naparjolo. Dipangido hamu nuaeng didion akada danakon tubagasan ni nahina porsiaan muna alusna dipangido rohanami. Dipangido rohanami, Beha, naolo dohamu mamodai anak kon munaon asa diboto jala diihuton nasida hatani debata alusna naolo dohami. naolo doami, Naolo dohamu marsuru nasida tu gareja dohot tu parguruan ni huria protestan asa gabe ruas na mangolu nasida di Tuhan Yesus Kristus alusna naolo dohami. naolo doami, Atong tapasahat ma nasida tu debata marhite-hite padidion nabadiai. Ale Eliana Ivana Misaila Reina Sihombi. Kudi di maho bagasan guarni debata amat. Bagasan guarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Bagasan guarni kodi korbadia. Amin. Arkatama Salomo Simajuta. Ini maho bagasan Tuhan di debata amat. Bagasan Tuhan di anak Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan guar ni tod di porbadia. Amin. Bagasan guar di debata Allah, dohot tu bagasan guar ni anak nak Tuhan Yesus Kristus, dohot tu bagasan guar ni tod di porbadia. Amin. Di pasu-pasu Tuhan debata mako di habomot tu harajauna, rogi saliling nililing na. Amin. Adeline Siringo-ringo. Udi di maho tu bagasan guar ni debata ama, dohot tu bagasan guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot tu bagasan guar ni tod di porbadia. Amin.
nililingna. Amin. Jongjong Mahamuna. Martangiang Mahita. Ali Tuhan debata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nungahu pasahat hami akada dana kotuho. Jala dijakon hodo na sida gabe anak komu. Marhite-hite padidion nabadiai. Asa masuk tuhuria ni halak Kristen nasida di tanoon. Jala gabe paneat dihanguluan nasaliling nililingna. Asi maroham dohot di akan atoras nidat danakon. Sai pargogoi jala ajari mana sida. Manugunogu dadana hot tuho. Asa rap nasida taruli diaka arta ni harajaunmu. Amin. Marede mahita sian buku ede 145 ayat sada dohot ayat 2 rim mahita jongjong saluhuna. Dang hapalang las ni roa alana tardi dia ai di si bolong naroa do dosa siana di senato mandang arta na sian hatuai salelelelai nungasai sude utaku alana tardi dia hukum dan habiyaraku Dio dingin Yesus ai mundar namu parini ina masuk kau tardini alani las roh hati Tapasahat mapilian na tapapungon tuado pan ni debata martangiang mahita. Ali debata amanami nadi banua gijang hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon nadinggan doho nasa uli basa na mauliutus. Upasahat tami masian na nilehon mitu hami pilian nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Paso-paso may jalaramo ti asahu parahasya kami pilianon. Pati bulhon harajaon mu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutada hami godang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana nilehon mi oniro di pamataku osado gogoki odi saluhu hartaku upasahat ituho nasa usatokudo. Ali amanami nadi banua gijang, sai pinarbadia maguarmu, sai Roma harajaunmu, sai sau malomoni rohab di banua tongo songon nadi banua gijang. Lehon matu hami sadarion hanguluan siapari,
sesama dosa nami songop panesa nami, di dosa ni dongan nomor dosa Tuhami, una kami togihot tu pangucunan, balua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasa dame jalo hamu ma pasu-pasu sia debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata ma bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan debata ma bohina tuho jala di pasor honma damena tutodim. Amin. Amen. Diberi kesempatan berfoto dengan Amang Pendeta sama yang agenda tadi ya.
Mungkin yang pertama, tadi yang nomor urut yang pertama boleh berfoto dengan nama pendeta.